Hnub no ces hnov tias muaj ib tug tshis tuag rau pem no yom. Ces nim no kuv yuav mus saib seb puas yog nim no kuv tus. Tej zaum yog lawm, vim tias kuv tus los twb tseg tau ib hnub tsis pom los lawm ces kuv yuav mus na, kev nplua kawg, kev nplua kawg nkaus li na. Ces kuv yuav mus saib puas yog kuv tus, tej zaum yog kuv tus lawm. Kev nplua tshaj plaws li no lawm na. No no tej niag tsiaj, tej niag txhuv tuag tag nrho li lawm os. Noj dhau heev lawm. Teb chaws no noj dhau lawm tsis xav nyob li os. Yug tsiaj yug txhuv los no no tsiaj txhuv tuag tag li. Yug tsis tau ib tug coj los muag tau ib daim nyiaj li. Yug ces thaum ntuj nag ces kuj ua, cia li ua kuj ciaj thiab kuj loj rog thiab tab sis rov qab txog ntuj no ces tuag tag xwb. Rhuav dhau lawm. Ces los yeej toj tshaj plaws li thiab. Nplua li nplua, no tsis no xwb os, los nag xyaw thiab mas nplua kawg nkaus li na, tsoom phooj ywg na. Coj nej los mus nrog kuv mus saib os. Nim no kuv tus tshis, ib tug txiv tshis loj tsawv ntag, tab sis no no hnov lawv hais tias tuag lawm no sub. Mus saib, yog tias tuag no ces yuav nqa coj los hlawv noj ib ob teem seb. Ntu no los tsis muaj nqaij noj li thiab. Laj li os lawv. Nej ho nrog kuv mus saib seb tus tshis nws tuag zoo li cas thiab, nws tuag nyob rau qhov twg thiab nim no tus tshis nws puas yog kuv tus yom. Sawv ntxov tsees los mus saib nyuj saib twm, tshuav tshis saib tshis thiab, khwv dhau lawm kuv na. Tsis muaj caij nyoog yuav los thaij video li, noj hmo tag nrho los yuav mus zom qhov npua coj los pub npua txog peb caug thiaj li tau nqaij npua noj thiab. Ces nej nrog kuv mus saib puas yog kuv tus na. Yog kuv tus no ces kuv coj los hlawv peb sawv daws noj na. Nag tag kis tseem nyob, yog kiag kuv tus ntag na tus no na. Yog ntag los, yog kiag kuv tus tshis ntag na. Es twb xav tias yog tshis no es cas tus tuaj lig li ko. Kuv tus txiv tshis nkaus nkaus. Ob tug dev no tuaj ua ntej lawm, ob tug dev hnov ntxhiab yog ob tug dev no tuaj ua ntej lawm. Kuv tuaj qab zog. Tus yog kuv tus lawm ntag. Ntshe peb rauv taws ntawm no peb hlawv tag nrho peb mam li kwv mus tsev xwb ntag los zaum no na. Li no xwb na, peb los nqa riam nqa txus tib si thiab ces nqa hlawv taws thiab ces peb yuav hlawv thaj tsam no ntag na. Hlawv tag ces mam li nqa mus. Mus txog nram tsev tsis muaj taws thiab. Tsam no peb hlawv tas lawm na. Luj kawg na, pob kub ntev kawg na. Tus no kuv tus tshis ntag, peb hlawv tag lawm na, yuav nqa pib nqa mus tsev na. Tam sim no ces hlawv tag lawm, yuav nqa mus tsev na. Tso huab kawg no kawg nkaus rau taws no. Hlawv tag ob tsaj taws ntag. Kwv đi về lawm. Ob tug hluas no tsis muaj sa hlo. Txheej tsis cuag txheej, txhi tsis cuag txhi. Txheej haj yam tsis muaj zus cuag txheej, txhi haj yam tsis cuag txhi, nyob nyob mas ntshe kwv tus me no cuag tseej tus nyooj. Peb hlawv sai kawg. Tuag noj xwb tas, noj dhau tuag noj xwb. Đường chậm lắm. Lub tsheb le tsis khoom quay phim dag li mas. Nag hnub mus yug nyooj zoo. Me ob tug nyeem kwv tsis tus nyooj hab. Tam sim no peb mus noj tshoob na, mas muaj ob tug nej kwv npua. Ua zoo tsis luag lawm me tsis zoo tsev. Ua zoo zoo hos. Ob tug no tsis heev los ob tug no. Qau tseem muab kuv tus npua kwv yoos hauv cev no, cog nkag luaj tiaj lawm. Kav me kuv ni khaws ib ce nrug twj me ob na. Kuv khaws ib tug ib ce, ib ce xyaw tus kuv twb hos, ib tug kuv khaws ib ce xyaw lub noob qais. Ib ce nrug twj ib ce nrug noob qais. Plis loj ntej plis loj nreev tuaj plis. Koj ntiaj teb tsis feej os, nej hais xwb plis tos plis feej plis kho npla xwb plis feej tsis no. Tsis nej ntau ne puab cov zis npaim nej dua. Zis npab. Mus zis na. Zis npaim nej dua no mas. Tsis muaj txaj zis na 4 triệu thiab. Zis npaim 6 triệu. Ua zoo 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 zoo. Haj zis npaim npaum nyob ntau kawg. Npaj me hais nkig. Lam thiab tab nkig twb zoo sib txawj tag mus ho. Zoo zoo zoo. Kev nplua kawg li na. Kev nplua kawg li peb. Peb kwv tus npua no mus haus cawv noj tshoob os, tab sis lam hais xwb. Peb me tuag peb mus hlawv tag peb kwv xwb. Nplua kawg ua zoo zoo ob tug hluas. Ua zoo ob tug hluas na. Zoo ob tug hluas. Pem hauv me txiv tsheej ntub, sab pem muaj ntses ntoo thiab ne. Ntawm peb lab me tom sau haib os. Ob hnub peb lab twm twm los ob daim. Ub, yog choj tuaj tas no hui. Yog twm twm ob daim yog tus tsev ua tos na, tus tsev kaw kaw los txhij txhij tas tsis muaj ntsaj hlau ntsaj lawm ua zus. Puab yog puab muaj ua lawm. Nej saib ntawd me mas luv qab. Zoo hluas. Nyuaj kawg nkaus li na. Tam sim no ces nej ob tug mas tsim nyog khaws ib leeg ceg os. Ib ceg xyaw lub noob qais os, ib ceg xyaw kuv tw, ib ceg xyaw koj noo. Nyuaj. Tam sim no peb, kev nplua kawg. Hnub no nram peb mas tseem tshuav deb kawg nkaus li thiab na. Nej puas xav tuaj nrog peb kwv, cov nyob teb chaws Amelikas? Ntshe os, nej tsis tau mus dua tej txoj kev no li. Tej txoj kev no mas yog peb cov nyob toj siab npab nauj no peb thiaj li mus laib xwb os. Ob niag hluas no tsis muaj zog li, yog kuv yeej ib txhais tias nqa nyo xwb ntag hos. Kev nplua kawg nkaus. Tam sim no, tam sim no ob tug npua no. Mas tsis hais nqaum, ib qho luaj ntag lawm. Cov hluas no tsis xyob ces peb cov tag no. Thaum kuv hluas li ob tug hluas no mas kuv mas muaj zog tag tag. Tab sis laus lawm ces kuv yuav tsis kwv lawm. Ces dev no kwv saib. Sib ntsib li no xwb na, ib pliag yog tias nej leej twg ho pom no los tuaj nrog peb noj nqaij na. Li no xwb os. Ua tsaug. Ua yuav qaug.